Kilakna bung 6. Chiamtehna honna. Belamnou in chiamtehna sagihte laka khat a phel lai ka mu a, thil hing lite laka khat aw in, vanpi ging bang maiin, "Hong pai in," a chih ka za hi. Huan ka et leh ngaiin, sakol kang leh a tunga tupa thalpeu tawi ka mu a, amah kiangah lallukhu piakin a om a, amah vualzou a vualzou zou zel dingin a hong paikhia hi. Huan chiamtehna nihna a phel laiin thil hing nihna in, "Hong pai in," a chih ka za hi. Sakol dang a san khat a hong paikhia a, huai tunga tupa kiangah leitung akipan lemna leng lakhe dinga thupiak ahi a, huchia amau a kithahtuahna ding un amah kianga namsau thupi piak ahi ta hi. Huan chiamtehna thumna a phel laiin thil hing thumna in, "Hong pai in," a chih ka za a, ka et leh ngaiin, sakol vom ka mu hi. A tunga tupan a khutin bukna a tawi hi. Huan thil hing lite laiah aw hileh kilawmin, wheat buh tehna dan khat, dinar 1, huan barley buh tehna dan thumin, dinari 1, huai thau leh uain zaw hih seken, a chih ka za hi. Chiamtehna lina a phel laiin thil hing lina aw in, "Hong pai in," a chih ka za hi. Ka et leh ngaiin, sakol dang ka mu hi. A tunga tupa min Sihna ahi a, misi khua toh a kizui uhi. Namsau kial leh sihna leh leitunga gam sahangte thah dingin amau kianga leitung seh li suah seh khat tunga thuneipa piak ahi ta hi. Chiamtehna ngana a phel laiin Pathian thu ziak leh a zuih uh theihsakna ziaka amau thah a omte maitam nuaiah ka mu hi. Amaute aw ngaihtakin a kikou a, "Toupa tungnungpen aw, siangthou leh dik bangtan ka sisan man uh amau leitunga tengte tunga thuklou leh vaihawmlou ding na hia?" a chi uhi. Amaute kianga puanngou thupitak piakin a om chiat ua, amau a sikha a hihpihte uh leh a unaute uh amau banga thah a om dingte a kim mateng uh na khawl ta dih un, chi a hilhin a om uhi. Chiamtehna gukna a phel lai ka mu a, zinling thupitak a om hi. Nisa tuh samul sai-up puan bangin a hong vom a, kha leng a pumin sisan bangin a san hi. Van aksite theipi kung huihpiin a mut linga, a hutte a pulh bangin leitungah a pulh uhi. Van laibu zial banga kizial zouin suanmangin a om ta, tangsangte leh tuikulh gamteng a mun ua pat suanmangin a om ta uhi. Huchiin leitung kumpipate, miliante, heutute leh a hat leh a haute, salte leh sallou teng leng, tangsangte leh suangpi heng leh kokhukte ah a kisel uhi. Tangsangte kiang leh suangpite kiangah, "Hon delh lum unla, amah laltutphah tunga tupa leh belamnou thangpaihna mai akipan hon sel un. A thangpaihna ni thupi hong tung ahi, hong tung hi, kua a ding zou dia?" a chi uhi.